Baik. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, Baik. saya ucapkan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. terima kasih ya pada Mbak Dian yang sudah hadir di pertemuan kita yang terakhir pada malam hari ini ya. Nah, hari ini kita akan Iya, melanjutkan kembali tentunya materi kita. Itu pada pertemuan ke-8 ini kita akan fokus membahas temanya mengenai allgemeine Aussagen und Regeln ya, penyataan umum dan juga aturan begini ya. Nah, seperti biasa di sini saya minta untuk membaca beberapa ungkapan dasar dulu sebelum kita masuk ke materi ya. Oke. Nah, saya akan bacakan dulu ya, silakan didengarkan. Kemudian nanti baru coba untuk dibaca ya. Oke, baik Kak. Man darf hier nicht rauchen, man muss den Müll trennen, man kann überall bezahlen, man sollte immer höflich sein, man ist oft zu Abend um 18 Uhr, man darf hier nicht parken, man kann in Deutschland viel reisen, man trägt im Büro formelle Kleidung. Saya ulangi ya. Man darf hier nicht rauchen, man muss den Müll trennen, man kann überall bezahlen, man sollte immer höflich sein, man ist oft zu Abend um 18 Uhr, man darf hier nicht parken, man kann in Deutschland viel reisen, man trägt im Büro formelle Kleidung. Oke, silakan. Mulai coba dibaca. Oke Kak. Eh man hier nicht rauchen, man muss den Müll trennen, man kann überall bezahlen, man sollte immer höflich sein, man ist oft zu Abend um 18 Uhr, Ini. man darf hier nicht parken, man kann in Deutschland viel reisen. Man trägt im Büro formelle Kleidung. Oke, formelle Kleidung ya. Oke, itu Ya, formelle definisinya. Kleidung. Nah, jadi kita sudah bahas ya, yaitu man darf hier nicht rauchen, yaitu dibilang orang tidak boleh merokok di sini. Ya, yang kedua, di situ dibilang man muss den Müll trennen, itu orang harus apa namanya memilah sampah ya. Lalu ya man kann überall bezahlen, ya orang bisa membayar di mana saja. Lalu man sollte immer höflich sein. Nah, orang sebaiknya itu apa? Selalu bersikap sopan, gitu ya. Lalu man is of zu Abend um 18 Uhr. Bahwasanya orang biasanya makan malam pada jam 6. Lalu man darf hier nicht parken, orang tidak boleh parkir di sini. Man kann in Deutschland viel reisen, yaitu orang di Jerman itu sering Banyak. berpergian gitu ya. Ataupun banyak berpergian. Lalu man trägt im Büro formelle Kleidung ya, orang mengenakan pakaian formal di Ya, kantor. Nah, gitu ya. Oke, nah ya, kita lanjut dulu ke sebelahnya ya. Yang situ dia bilang, man muss früh aufstehen, um den Zug zu nehmen. Man spricht Deutsch in Deutschland. Man lernt aus seinen Fehlern. Man sollte nicht zu schnell fahren. Man muss die Verkehrsregeln beachten. Man darf die Natur nicht verschmutzen. Man sollte regelmäßig Sport treiben. Oke, silakan. Boleh oh coba ya. dibaca kembali. Man muss früh aufstehen, um den Zug zu nehmen. Man spricht Deutsch in Deutschland. Man lernt aus seinen Fehlern. Man sollte nicht so schnell fahren. Man muss die Ver beachten. Man darf die Natur nicht versuchen, man sollte regelmäßig Sport treiben. Oke, sehr gut. Dankeschön ya. Nah, sudah bilang ya, man muss früh aufstehen. Orang harus bangun pagi, den Zug zu nehmen, untuk naik kereta. Man spricht Deutsch in Deutschland.
Orang berbicara bahasa Jerman di negara Jerman. Man lernt aus seinen Fehlern, ya. Orang belajar dari kesalahannya. Ya. Lalu man sollte nicht zu schnell fahren. Orang tidak boleh mengemudi terlalu cepat, ya. Tidak sebaiknya mengemudi terlalu cepat. Ya. Lalu man muss die Verkehrsregeln beachten. Ya, orang harus mematuhi peraturan lalu lintas. Lalu man darf die Natur nicht verschmutzen. Maksudnya orang tidak boleh mencemari lingkungan. Dan yang terakhir, man sollte regelmäßig Sport treiben. Itu orang harus ataupun sebaiknya berolahraga secara teratur. Nah, gitu ya. Nah, itu adalah Ya. ungkapan-ungkapan dasarnya tadi tentunya yang berhubungan dengan materi kita di malam hari ini. Nah, dari ungkapan tersebut bisa terlihat ya, bisa terlihat bahwasanya setiap kata ya yang ada pada kalimat-kalimatnya di situ dia menggunakan kata man ya. Dia menggunakan kata man. Nah, berarti man di situ, nah ini yang akan kita fokuskan untuk kita bahas pada pertemuan kita di malam hari ini. Ya. Ya, Kak. Nah, jadi kita akan membahas itu penggunaan dari kata ganti man ini ya. Itu kata ganti man. Jadi man ini siapa sebenarnya? Atau man ini apa sebenarnya gitu kan? Jadi ya, man ini ya, dia adalah pronomen ya. Dia adalah kata ganti orang. Nah, seperti halnya kata ganti orang yang selama ini kita ketahui kan, ada ich, du, er, sie, es. Nah, man ini termasuk dalam kata ganti orang tersebut ya. Di mana artinya itu apa? Nah, jadi man ini selalu digunakan dengan bentuk kata kerja tunggal. Ya, jadi sama seperti RZS dia. Ya. Nah, di mana dia tidak merujuk pada individu atau kelompok spesifik, tetapi secara umum kepada semua orang. Nah, jadi kalau di bahasa Inggris itu sama seperti one, gitu ya. Nah, kalau di bahasa Indonesia itu sama seperti orang, gitu. Nah, orang tidak boleh, orang dilarang, gitu. Jadi dia tidak menunjuk ataupun merujuk pada siapapun, gitu kira-kira. Ya. Nah, makanya untuk kalimatnya ya untuk kata kerjanya dia menggunakan bentuk kata kerja tunggal ya. Jadi di situ kan contoh man is in Deutschland viel Brot ya bahwasanya orang ya banyak makan roti di Jerman ya ataupun orang di Jerman itu kebanyakan makan roti. Ataupun yang kedua man muss. Nah, ini bentuk kata kerjanya adalah kata kerja ini kan kata kerja yang menggunakan modal verb di situ kan dari mussen nah menjadi muss ya kan mengikuti subjeknya yaitu man kan itu orang harus ya di Regeln Ya. befolgen ya harus mengikuti peraturan. Nah, ataupun yang terakhir di situ man kan hier viele sehen Bordigkeiten sehen ya bahwasanya orang bisa di sini itu melihat banyak tempat wisata ataupun pemandangan lah tempat wisata gitu ya dari Ya. Bordigkeiten gitu kira-kira. Oke sampai di sini ada pertanyaan dulu. Belum, Kak. Belum ada ya. Jadi itu dia yang perlu difokuskan bahwasanya penggunaan dari kata man ini ya, di mana man ini artinya itu adalah itu dia sebagai kata ganti orang ya, tapi dia tidak spesifiknya kepada siapapun ya, hanya pada Ya. artinya itu orang saja gitu ya. Oke. Nah, sekarang kita lihat contohnya yang pertama di situ dia bilang man sollte jeden Tag Sport treiben ya. Bahwasanya orang itu sebaiknya. Nah, sebaiknya ngapain? Ya, bilang ya. Bahwasanya orang sebaiknya yaitu berolahraga setiap hari ataupun berlatih setiap hari gitu kan. Nah, di Ya. situ kita gunakan sollte ya. Sollte ini bentuk dari kalimat bentuk lampaunya ya. Dari sollen menjadi sollte. Nah, itu bentuk preteritumnya itu ya namanya. Nah, ataupun yang kedua di sini man darf in der Bibliothek nicht laut sprechen ya. Yaitu orang tidak boleh berbicara keras. Itu di mana dia bilang ya? Orang tidak boleh berbicara keras itu di perpustakaan gitu. Tuh, ya. Ya. Lalu yang ketiga, man darf hier nicht parken. Ya, orang tidak boleh parkir di sini. Nah, jadi itu. Ataupun yang berikutnya, nah di sini dia bilang man sagt. Nah, orang berkata bahwasanya apa? Bahwasanya itu das itu ya, das yang DASS itu artinya bahwa ya. Bahwasanya Oke. das Wetter morgen ya, schön wird ya. Bahwasanya cuaca besok itu akan baik. Gitu. Ya. Hmm. Oke, sampai di sini ada pertanyaan dulu. Belum, Kak. Belum ya. Nah, jadi itu ya bentuk dari penggunaan. Nah, sekarang kita coba untuk menjawab latihan di sini. Nah, untuk latihannya di sini kita ataupun saya minta untuk merangkai kata menjadi kalimat yang benar. Nah, sebagai nomor satu di situ, karena tadi kan subjeknya itu kan man ya. Subjeknya itu kan man, Man. berarti man.
Nah, diikuti kata kerja. Kata kerjanya itu apa? Yaitu kann, di situ kan. Nah, lalu man kann. Nah, kita ingat bahwasanya dalam bahasa Jerman itu keterangan tempat itu harus di awal. Jadi man kann hier Hmm. gut essen. Ya, jadi orang orang itu bisa makan dengan baik di sini. Ya, nah, nomor dua Ya. di situ juga sama kan. Nah, di situ man. Nah, man sollte ya kata kerjanya dulu kan. Man sollte berarti keterangan waktunya itu apa? Keterangan waktu di situ adalah jeden Tag ya setiap hari. Man sollte jeden Tag Sport treiben ya orang harus berlatih ataupun berolahraga setiap hari gitu kan. Gitu. Iya. Oke, sampai di sini ada pertanyaan dulu. Belum. Gimana ya? Ini kayak kalimat acak terus ini kan Kak dijadiin kalimat benar gitu kan? Iya, ini kan katanya diacak. Nah, dijadikan ke kalimat yang benar. Oke. Oke, silakan ya. Yang nomor tiga, man Mhm. man darf Oke, in man darf in der Bibliothek nicht laut sprechen. oke. Man darf in der Bibliothek nicht laut sprechen ya. Yang nomor empat, man lernt viel when man reist. Man lernt Oke. viel. Man, man learn will when man reist ya. Mannya ketinggalan dia ada dua opsi mannya. Ya, Oke, man man muss zuerst man muss oke. zuerst das Formular Man muss zuerst. ausfüllen. Mhm. Ya, man muss zuerst das Formular ausfüllen ya. Orang harus mengisi formulirnya pertama-tama ya untuk awalnya. Terus yang keenam, man sagt, Mhm. man sagt, Oke, man sagt. das Wetter dulu atau das dulu ya Kak? Das dulu ya. Oke, man sagt. Nah, dasnya dulu kan. Kan artinya kan Ya, itu kan bahwa gitu kan. man sagt, des Wetter morgen Mhm. schon wird Oke, schon. man sagt, dass das Wetter morgen schön wird. Ya, oke, good. Nomor tujuh, man man kann Mhm. nicht alles wissen. Oke, man kann nicht alles wissen ya. Ya, yang nomor delapan, man darf man darf hier nicht parken. Oke, man darf ja nicht parken. Yang nomor sembilan, man lernt viel Mhm. when man neugierig Oke, is. man lernen will, wenn man neugierig ist ya. Oke, lanjut. Terakhir. Nomor 10, hmm, man jedentak. Bukan. Man Man. man sollte jeden Tag etwas Neues lernen, Oke, man lernen. sollte jeden Tag etwas Neues lernen ya. Good. Hmm. Schön ya. Oke, sampai di sini ada pertanyaan dulu. Tadi agak bingung yang ini sih Kak, kalimat nomor 9 yang when. Heeh. Oke, Terus nah itu when itu sebenarnya sama seperti das yang tadi di kalimat nomor 6. Nah, jadi das itu artinya kalau di bahasa Jerman itu
Das itu artinya bahwa. Nah, kalau wenn itu artinya ketika gitu. Jadi itu nanti sebenarnya kalau di pembelajaran itu di level A2 itu pembelajarannya. Itu disebut sebagai conjunction ya, sebagai kata hubung di mana kalimat tersebut memiliki yang namanya Hauptsatz dan Nebensatz ya. Gitu. Oke. Mhm. Ya. Nah, kita Iya. lanjutkan dulu ke bagian berikutnya kalau gitu ya. Nah, di bagian berikutnya di sini kita akan berlatih kiokan kita, yaitu Verstehen von allgemeinen Anweisungen und Regeln, mendengarkan, memahami petunjuk dan aturan umum di sini ya. Nah, di sini ya aturan umum yang pertama yaitu dia membahas tentang supermarket ya. In Supermarkt ist es erlaubt, Lebensmittel im Laden zu essen ya, bahwasanya di dalam supermarket itu yaitu diizinkan ataupun diperbolehkan untuk ini ya, untuk makan makanan di dalam tokonya ataupun di dalam supermarket tersebut gitu ya. Nah, lalu yang kedua itu dia bilang man kan in Supermarkten sowohl bar als auch mit Karte bezahlen. Orang boleh membayar yaitu dengan kartu ya ataupun dengan eh, tunai ya. Jadi bar itu artinya tunai. Nah, dengan karte itu berarti dengan kartu gitu. Lalu yang ketiga, Oke. Kunden sollten einen Einkaufswagen für ihre Einkäufe nutzen ya. Yaitu para pembeli sebaiknya menggunakan ya Einkaufswagen ini berarti keranjang ya. Nah, keranjang belanjaan gitu ya. Untuk belanjaan mereka, dia bilang ya. Lalu es is nicht wichtig ya, tidak penting dia bilang ya. Untuk apa? Nah, dia mengatakan hal tersebut tidak penting ya. Di mana tidak pentingnya tersebut dibilang yaitu untuk membawa uang kecil ya pada saat berada di kasir. Ya, kase itu kasir, Kleingeld itu uang kecil ya, ataupun uang receh gitu kan. Nah, baru yang Iya. terakhir, eine wiederverwendbare Tasche. Nah, itu tas yang didaur ulang, itu dapat digunakan ya, di Umweltschützen untuk menjaga lingkungan. Itu yang kalimat nomor 5 tuh panjang banget ya, Kak. Iya, jadi wiederverwendbare Tasche itu adalah apa namanya tas daur ulang. Jadi, nah, Oh, oke. Hilf itu kan membantu ya, dapat membantu di Umweltschützen ya, untuk melindungi ataupun untuk menjaga lingkungan. Gitu. Oke. Oke, siap. Silakan didengarkan audio ya. Oke. Audio 1. In Supermärkten gibt es Regeln, man sollte einen Einkaufswagen nutzen, keine Lebensmittel öffnen oder essen, und an der Kasse Kleingeld dabei haben. Man kann bar oder mit Karte bezahlen. Für die Umwelt sollte man eine wiederverwendbare Tasche mitbringen. Oke, mau diulang? Boleh diulang? Ya. Oke, siap. Audio 1. In Supermärkten gibt es Regeln, man sollte einen Einkaufswagen nutzen, keine Lebensmittel öffnen oder essen, und an der Kasse Kleingeld dabei haben. Man kann bar oder mit Karte bezahlen. Für die Umwelt sollte man eine wiederverwendbare Tasche mitbringen. Oke, Kak. Oke, siap. Silakan. Yang Nomor satu. satu Ristik, Mhm, yang nomor 2 Ristik, mhm, nomor 3 Ristik, mhm, nomor 4 Val, mhm, nomor 5 Ristik. mhm. Oke. Nah, sebenarnya dari audio pun udah nggak perlu didengar. Tadi yang nomor satu ini jelas pastinya kan salah sebenarnya. Karena kan dia bilang kan di supermarket kan nggak mungkin dibolehin ini kan makan di sana gitu ya sebenarnya gitu kan. Nah, Iya, tapi tadi. kadang di Indonesia kita masih ya buat ya. Iya. Nah, jadi dia bilang, in supermarket gibt es Regeln ya, dibilang di situ kalau di audio. Di supermarket itu ada aturan, bosnya man sollte einen Einkaufswagen. Maksudnya orang harus berbelanja menggunakan kereta belanjaannya gitu ya, keranjang belanja. Ya, keine Iya. Lebensmittel öffnen. Nah, tidak diperbolehkan membuka yaitu makanannya dibilang ya. Iya. Nah, oder essen ataupun makan ya.
Lalu an der Kasse Kleingeld dabei haben. Dan di kasir itu harus mempunyai uang kecil, dia bilang ya, uang receh. Jadi nomor 2, jawabannya di sini belum ada ya. Man kann bar oder mit Karte bezahlen. Orang bisa membayar dengan tunai ya, ataupun dengan kartu. Tapi nomor 2 itu benar, nomor 3 juga benar. Baru man kan, oh ya nomor 4 itu salah ya. Nah, karena memang kan dia bilang tadi kan harus bawanya uang kecil kan. Nah, jadi bukan nggak membawa uang kecil, tapi kalau bisa ada uang kecil kan. Nah, lalu für die Umwelt, nah untuk menjaga lingkungan, man eine wiederverwendbare Tasche mitbringen. Ya, orang harus membawa tas daur ulang. Gitu. Nanti nomor 5 itu benar. Nah, salah nomor 1 doang nih ya. Ya, Gitu. Oke, sampai di sini ada pertanyaan dulu. belum Kak? Boleh Belum ada dilanjut. ya. Oke, Ya. lanjut dulu ke bagian yang berikutnya. Di sini yang kedua kita akan membahas yaitu mengenai öffentlichen Verkehrsmittel, yaitu transportasi umum. Dia bilang ya, in öffentlichen Verkehrsmitteln darf man ohne Ticket fahren ya. Yaitu di transportasi umum orang bisa naik ataupun orang bisa pergi tanpa tiket ya. Lalu yang kedua, Sitzplätze für ältere oder behinderte Menschen, kursi untuk lansia atau penyandang disabilitas, sollten bei Bedarf freigegeben werden ya. Sebaiknya diserahkan kepada mereka yang membutuhkan. Lalu man kann laut telefonieren, orang bisa berbicara secara lantang ya, menelpon secara keras suaranya gitu ya. Wenn andere Fahrgäste es nicht stört ya, asalkan yang lain asalkan tidak mengganggu penumpang yang lain. Lalu es ist wichtig ya, penting dia bilang ya, di Abfahrzeiten der Verkehrsmittel einzuhalten ya. Itu penting untuk mematuhi aturan keberangkatan ya. Jadi waktu keberangkatannya gitu ya, jadwal keberangkatan itu harus dipatuhi. Dan terakhir, öffentliche Verkehrsmittel fahren meistens unpünktlich ya. Nah, kalau ada kata ini berarti tidak ya. Nah, jadi dia bilang di situ transportasi umum itu biasanya tidak tepat waktu. Gitu ya. Oke, siap? Oke, Kak. Oke, Ya. silakan didengarkan untuk audio yang kedua ya. Oke. Audio 2. In öffentlichen Verkehrsmitteln muss man ein Ticket kaufen und die Sitzplätze für ältere oder behinderte Menschen freigeben. Rücksicht auf andere, wie leises Telefonieren, ist wichtig. Pünktlichkeit ist nötig, da die Verkehrsmittel oft pünktlich fahren. Oke, boleh diulang Kak? Boleh ya. Audio 2. In öffentlichen Verkehrsmitteln muss man ein Ticket kaufen und die Sitzplätze für ältere oder behinderte Menschen freigeben. Rücksicht auf andere, wie leises Telefonieren, ist wichtig. Pünktlichkeit ist nötig, da die Verkehrsmittel oft pünktlich fahren. Oke. Oke. Yang nomor 1 Val, Mhm. yang nomor 2 Richtig, Mhm. yang nomor 3 Val, Mhm. nomor 4 Richtig, Mhm. nomor 5 Val. Oke, kita baca ya. Nah, tadi di sini dia mengatakan bahwasannya ya, in öffentlichen Verkehrsmittel muss man ein Ticket kaufen ya, bahwasanya di transportasi umum orang harus membeli tiket, dia bilang kan. Di nomor 1 itu jelas salah ya, jadi nggak bisa dia berangkat tanpa tiket kan. Nah, lalu yang kedua, lanjutannya bilang di situ und die Sitzplätze für ältere oder behinderte Menschen freigeben ya. Itu kursi untuk lansia ataupun orang penyandang disabilitas itu harus diberikan ya saat dibutuhkan ya kan. Itu nomor 2 itu benar. Nah, lalu Rücksicht auf andere ya, yaitu empati ya, berempatilah kepada orang lain. Nah, seperti apa? Itu wie leises telefonieren ist wichtig ya, yaitu berbicara di telepon dengan suara pelan
Berarti nomor 3 itu jelas salah ya, nggak mungkin ya, nggak boleh berbicara keras ya saat berada di tempat umum kan. Nah, baru yang keempat, Punktlichkeit is nötig. Nah, ketepatan waktu itu sangat diperlukan ya. Dari Verkehrsmittel of punktlich fahren ya, karena kereta api itu selalu berangkat tepat waktu. Berarti nomor 4 benar, nomor 5 juga salah di sini posisinya. Oke, good. Thank you ya. Oke, sampai di sini mungkin ada pertanyaan dulu. Belum. Belum ada ya. Oke. Belum ada, maka kita lanjutkan dulu ke bagian berikutnya gitu ya. Oke, di sini kita akan berlatih speaking kita. Dimana di sini saya sudah menyiapkan percakapannya, itu mengenai allgemeine Aussagen und Regeln mit man formulieren ya. Nah, kita akan merumuskan pernyataan yang dan aturan umum dengan kata man di sini ya. Iya, Kak. Oke. Nah, di sini saya akan menjadi Ana, silakan Mbak menjadi Max ya. Max, Iya. weißt du, welche Regeln es im Büro gibt? Ja, ich weiß einige. Man darf hier nicht rauchen, zum Beispiel. Stimmt. Und man sollte auch immer pünktlich sein. Ja, das ist sehr wichtig. Man kann auch nur in der Kantine essen. Genau. Wo sollte man in die Dokumente ablegen? Man legt sie normalerweise in den dafür vorgesehenen Schrank. Und wie geht man mit vertraulichen Informationen um? Man darf sie nicht laut besprechen, sondern nur im Büro des Chefs. Ya. Oke, silakan boleh jadi Max ya, saya akan jadi anak. Max, weißt du, welche Regeln es im Büro gibt? Ja, ich weiß einig, man darf hier nicht rauchen, zum Beispiel. Stimmt. Und man sollte auch immer pünktlich sein. Ja, das ist sehr wichtig. Man kann auch nur in der Kantine essen. Genau. Wo sollte man die Dokumente ablegen? Bentar, Kak. Ibu, Bu ya. Bu ya. Tadi sampai mana, Kak? Saya ulangi aja ya. Ini ya, tadi Ya, sampai Ana tadi ya. Genau. Wo sollte man die Dokumente ablegen? man lässt ja normalerweise in den davor vorgesehenen Schrank. Und wie geht man mit vertraulichen Informationen um? Man darf ja nicht laut besprechen, sondern nur im Büro des Chefs. Oke, good. Dankeschön ya. Nah, tadi dia bilang, Max, weißt du, welche Regeln es im Büro gibt ya? Max, tahukah kamu itu peraturan apa yang ada di kantor? Dia bilang ya. Ya, ich weiß einige. Ya, saya tahu beberapa, dia bilang ya. Bahwasanya apa? Man darf hier nicht rauchen ya. Orang tidak boleh merokok di sini. Sebagai contohnya, dia bilang ya. Stimmt, benar ya. Und man sollte auch immer pünktlich sein ya. Benar ya. Dan orang juga harus selalu tepat waktu, dia bilang ya. Ya, das ist sehr wichtig ya. Ya, itu sangat penting ya. Man kann auch nur in der Kantine essen ya. Kita juga harus makan di kantin. Genau, benar ya. Wo sollte man die Dokumente ablegen? Di mana orang sebaiknya meletakkan dokumen-dokumennya? Man legt sie normalerweise in den dafür vorgesehenen Schrank. Biasanya barang-barang tersebut disimpan di lemari ya, lemari yang telah disediakan untuk itu. Und wie geht man mit vertraulichen Informationen um? Lalu bagaimana cara menangani informasi rahasia? Dibilang man darf sie nicht laut besprechen. Ya, hal ini tidak boleh dibicarakan secara terbuka ya. Sondern ya, melainkan hanya di mana? Im Büro des Chefs ya, yaitu di kantor apa namanya? Kantor bosnya ya. Oke, Ya, sampai Kak. di sini kita pertanyaan dulu. Belum. Oke. Oke,
Sekarang kita lanjut ke bagian berikutnya. Di sini kita akan berlatih lesen, yaitu membaca teks yang ada di sini ya. Oke, nah sini lesen und verstehen von allgemeinen Texten über Regeln und Vorschriften ya, membaca dan memahami teks umum, yaitu tentang peraturan dan regulasi. Oke, yang pertama di sini ya. In vielen Parks gibt es bestimmte Regeln, die man beachten sollte. Man darf zum Beispiel die Blumen nicht pflücken, da sie für alle Besucher da sind. Außerdem sollte man die Wege benutzen und nicht auf dem Rasen laufen. Man darf auch keinen Müll hinterlassen und sollte die Abfalleimer benutzen. Für Hunde gibt es oft spezielle Bereiche, in denen sie frei laufen dürfen. Es ist wichtig, dass man die Natur schützt und die Regeln respektiert. Oke, Kak. Ini aku niruin juga atau Ya, jawab baca soalnya, Kak? teksnya dulu. Baca teksnya dulu. Sorry ya, Kak, kalau masih salah-salah bacanya. Aman-aman, siap. Ayo. Bentar. In vielen Parks gibt es bestimmte Regeln, die man beachten sollte. Man darf zum Beispiel die Blumen nicht pflücken, da sie für alle Besucher da sind. Außerdem sollte man die Wege benutzen und nicht auf dem Rasen laufen. Man darf auch keinen Müll hinterlassen und sollte die Abfalleimer benutzen. Für Hunde gibt es oft spezielle Bereiche, in denen sie frei laufen dürfen. Es ist wichtig, dass man die Natur schützt und die Regeln respektiert. Oke, good. Ya, good enough ya. Cukup bagus ya. Oke, kita coba yang pertama. Man darf die Blumen im Park pflücken. Bukan. Orang boleh memetik bunga di taman. Gitu. False, karena tidak boleh memetik. Oke, salah ya. Jadi sebenarnya bilang sini kan, in vielen Park gibt es bestimmte Regeln ya. Bahwasanya di banyak taman ada peraturan yang tetap ya, ataupun peraturan yang tertentu gitu ya. Di man beachten sollte, yang harus dipatuhi. Man darf zum Beispiel, ya orang sebaiknya sebagai contoh itu di Blumen nicht pflücken ya. Tidak boleh memetik bunga, dibilang ya. Oke. Lalu yang kedua, man sollte die Wege im Park benutzen, yaitu orang dibilang sebaiknya menggunakan jalan yang ada di taman. Richtig. Oke, ya. Benar ya. Nah, karena di sini dia bilang bahwasanya da sie für alle Besucher da sind ya, karena itu untuk semua pengunjung ya, si bunga tadi kan. Außerdem ya, bahwasanya selain itu, sollte man die Wege benutzen und nicht auf dem Rasen laufen ya. Nah, orang sebaiknya berjalan di jalan yang sudah disediakan dan tidak menginjak rumput ya. Ya. Yang ketiga, man darf Müll im Park hinterlassen. Orang boleh membuang sampah di taman ya, ataupun membuang sampah di mana-mana gitu. Ya. Nomor tiga. Nomor tiga. Falk nggak boleh meninggalkan sampah. Nggak boleh ya, karena di sini bilang man darf auch keinen Müll hinterlassen ya. Orang juga tidak boleh membuang sampah sembarangan. Und sollte die Abfalleimer benutzen, dan wajib ataupun harus menggunakan tempat sampah ya. Dan nomor Iya. 4, für Hunde gibt es spezielle Bereiche im Park ya. Untuk anjing ada area khusus di taman tersebut. Richtig. Oke, richtig ya.
Karena dibilang di sini, Ya. die Hunde gibt es oft spezielle Bereiche, ya, untuk anjing, ya, seringkali tersedia area khusus, ya. Nah, in denen sie frei laufen dürfen, di mana mereka bisa berlarian dengan bebas. Dan terakhir, es ist wichtig, die Natur im Park zu schützen, ya. Nah, hal ini penting ya untuk menjaga yaitu alam ataupun menjaga taman tersebut. Richtig. Benar, Penting untuk ya. melindungi alam. Ya. Ya. Karena dibilang di sini ya bahwasanya itu penting ya, itu penting bahwasanya orang harus menjaga ataupun harus melindungi dan menghargai aturan-aturan tersebut. Gitu ya. Oke, sampai di sini ada pertanyaan dulu? Belum. Belum ada. Oke, kita masuk teks terakhir ya. Belum kita akhiri Ya. pertemuan kita. Nah, di sini Hausordnung für Mieter, ya. Nah, für alle Mieter diesem Wohnhaus gibt es eine Hausordnung, die man beachten muss. Zum Beispiel darf man in den Gemeinschaftsräumen keine lauten Partys veranstalten. Man sollte auch die Ruhezeiten zwischen 22 und 6 Uhr respektieren. Müll sollte nur in den dafür vorgesehenen Containern entsorgt werden. Außerdem muss man darauf achten, dass man keine Tiere ohne Erlaubnis hält. Die Sicherheit des Hauses ist für alle wichtig. Daher sollte man die Türen immer abschließen. Baca ya, Kak. Hmm. Oke. Für alle Mieter in diesem Hause gibt es eine Hausordnung, die man beachten muss. Zum Beispiel darf man in den Gemeinschaftsräumen keine lauten Partys veranstalten. Man sollte auf die Hochzeiten zwischen 22, 7 und gimana Kak? ya, Ya, zwischen zwischen 22 20 und 6 Uhr respektieren. Müll sollte nur in den dafür vorgesehenen Container entsorgt werden. Außerdem muss man darauf achten, dass man keine Tiere ohne Erlaubnis hält. Die Sicherheit des Hauses ist für alle wichtig. Wichtig. Daher sollte man die Touren immer abschließen. Oke, yang pertama, di situ man darf jederzeit laut Partys feiern. Bahwasanya orang dibilang ya dilarang mengadakan pesta yang berisik ya di Yeah. ya orang sebaiknya melakukan pesta ya di setiap waktu. Dibilangnya orang boleh melakukan pesta setiap waktu. False karena False ya, karena tidak boleh dibilang mengadakan ya tidak boleh mengadakan pesta ya di waktu-waktu dari 22 sampai jam 6. Nah, jadi via Alameda untuk semua penyewa di tempat ini ya ada peraturan yang harus dipatuhi ya. Sebagai contohnya, darf man in den Gemeinschaftsräumen ya, yaitu dilarang mengadakan pesta berisik ya di ruang bersama ya. Man sollte auch die Ruhezeiten, orang harus mematuhi gitu ya. Waktu tenang itu di antara jam 22 hingga jam 6 ya. Yang kedua, man sollte die Ruhezeiten einhalten ya. Orang sebaiknya ya menghargai waktu istirahat ya, waktu tenangnya. Richtig. Oke. Good ya. Nah, karena di situ dibilang tadi awal kan. Nah, lalu yang ketiga, Müll kann überall entsorgt werden. Bahwasanya sampah bisa dibuang di mana saja. False. Oke. Ini bilang di sini ya. Bahwasanya Müll sollte nur in den dafür vorgesehenen Container entsorgt werden ya. Bahwasanya sampah hanya boleh dibuang ke tempat sampah.
Lalu yang keempat, Tiere dürfen nur mit Erlaubnis gehalten werden. Hewan hanya boleh dipelihara Rifti. dengan izin. Iya, hanya dengan Rifti. Oke, benar ya. Karena di sini dibilang kan, außerdem, selain itu, muss man darauf achten, ya, pastikan bahwasanya tidak memelihara hewan tanpa izin. Ya. Dan terakhir, die Iya, Haustüren sollten immer aufgeschlossen sein. Ya. Pintu depan harus selalu dikunci. Rifti. Richtig, ya. Karena di sini dia bilang Iya. bahwasanya di Sicherheit, nah kemanapun ataupun keamanan rumah itu für alle wichtig ya, untuk semuanya itu penting ya, ataupun penting bagi semuanya. Daher sollte man die Türen immer abschließen ya. Oleh karena itu pastikan bahwasanya selalu mengunci pintu. Gitu. Oke, sampai di sini ada pertanyaan dulu, Mbak Dian. Belum ada sih, Kak. Nah, kalau belum ada, mungkin itu dulu ya untuk pertemuan kita di malam hari ini. Saya ucapkan terima kasih tentunya untuk partisipasinya selama ini. Nanti diulangi aja ya materi-materi yang sudah kita pelajari. Kalau ada pun nanti Bisa pertanyaan diulangi ya, silakan. Kak? Ada record semuanya ya? Ada kan saya kirim tiap pertemuan Oke, di Kak. grup. Nah, jadi Tapi ditonton aja ya. pertemuan yang sebelum-sebelumnya kan HP aku sempat ke reset ya, Kak. Jadi hilang. Oh gitu. Baru yang Nggak apa-apa, akhir-akhir nanti ini. saya kirimin. Nanti saya kirimin aja. Oke, Bilang Kak. aja pertemuan berapa yang hilang, nanti bisa saya kirim. Oke, Kak. Ya. Oke, siap. Baik. Terima kasih ya Mbak Dian ya Thank you ya, untuk Kak ya. pertemuan ini. Sudah ngajar. Iya, Oke, sudah siap. ngajar aku Sama-sama. bahasa Jerman dengan sabar. Oke, selamat Thank ya. you ya, Kak. Iya. Oke, Ini abis baik. Dan ini ngajar lagi ya, Kak? iya, jam 9.15 saya ada kelas lagi. Oke. So, kalau mau istirahat dulu, Kak. Thank you, Oke, siap. Kak. Baik. Cheers. Auf Wiedersehen. Ya, nice to meet you, Kak. Oke, nice to meet Oke. you.